Hola, soy Josie y en el video de hoy voy a hacer un recorrido con ustedes mostrando todas las construcciones de piedra como esta que está detrás de mí. Este bonito pozo de piedra lo hicimos aquí y les mostraré todas las construcciones de piedra en la Chácara Vale dos Sonhos. Al final del video les mostraré cuánto costó todo esto, cuánto gastamos. Muchos de ustedes preguntan y en este video les voy a mostrar todo, así que espero que les guste el video. Si te gusta, ya sabes lo que tienes que hacer. Dejar tu like, suscribirte aquí si aún no lo has hecho y compartir el video con todos. Y ahora vamos al video. Y en este video me puse un sombrero grande porque chicas, no tienen idea del calor que está haciendo aquí y el solazo, así que vamos con sombrero para protegernos. Les voy a mostrar el pozo. Quien sigue el canal sabe que se construyó aquí un pozo artesiano y después, chicas, se me ocurrió construir esto alrededor para imitar un pozo tradicional. Ya se plantó una florecita aquí, pero aún no se desarrolla bien. Debo cercar, agregar más materia orgánica y cubrir un poco para que se extienda y luzca bonito, lleno de flores. Y miren, quedó así, quedó bien robusto. Chicas, la cantidad de mariposas que se juntan aquí cerca del pozo, miren, cuando prendo esa agua del pozo artesiano que cae, las mariposas se vuelven locas. Y miren, quedó bien bonito. Todavía estoy pensando en tal vez pasar una pintura para proteger un poquito más la piedra o no, también no sé. También me gusta rústico, pero miren, quedó así. Nuestro pozo caipira, entre comillas, y aquí pusieron una mesita al lado para tomar un matecito. Mientras los niños juegan en el parque, los padres pueden sentarse aquí junto a esta pequeña construcción, cerca del pozo artesiano Caipira. Además del pozo Caipira, también se construyó la parte de abajo, aquí de piedra, que al principio de la casita eran unas tablas viejas. Entonces yo dije, vamos a hacerlo de piedra, que va a quedar bonito, va a quedar rústico y creo que va a combinar bastante. Aquí más adelante quiero plantar una flor bonita, tal vez una enredadera, pero no quiero algo que crezca mucho, como la bugambilia, que se extiende bastante. Quiero algo que se mantenga más contenido. Y así quedó. La parte de abajo, también les muestro el lateral. Así pueden ver que parece un pequeño sótano de piedras. Miren cómo quedó esta parte. Yo no quería que pusieran relleno entre las piedras. Aquí en el kiosco, cerca de la construcción de piedra, aquí que antes era totalmente de madera y abierto, se hizo este portón rústico, bien tosco de verdad, para que quedara organizado. Hasta ayer, Jack y yo le dimos una organizada. Este asunto es difícil. Le dimos una pequeña organizada aquí en nuestro sótano, que estaba feo. Chicos, aquí todo estaba lleno de desorden, ahora hasta está organizadito. Apilamos estos ladrillos, mira. Organizamos aquí las herramientas, aquí también. Quedó mejor. Saliendo de aquí, ahora vamos hacia el corral de ovejas, para que empecemos a ir por allá arriba. Hola, Betania. Hola, mi amor. ¿Dónde está la pequeña? ¿Dónde está la pequeña, mi princesa? ¿Dónde está la Betania de mamá? Otra construcción de piedra que se hizo fue esta de aquí, que fue un muro personal. Antes no había este muro que llegaba hasta el final aquí. Ahí se hizo hasta aquí, porque para allá es el área de pasto de las ovejas, entonces viene hasta el final y sigue para allá.
Es un muro bien alto. Bien alto, de verdad. Aquí, personal. Más adelante tenemos varias ideas, hay ideas que aún no sabemos. No hemos decidido exactamente si vamos a hacer una pérgola desde aquí hasta allá o si será una alberca con un deck para acá. Entonces, hay varias cosas que planeamos. También poner luces en el muro, porque mira, es muy bonito, de piedra, y en la noche se vería muy bonito, iluminado. Chicas, estas frutitas de aquí, miren, son nectarinas. Ayer vine con Isabel y recogimos muchas, porque las hormigas y los pájaros las están atacando. Están bien dulces y deliciosas, muy ricas y llenitas. Pero volviendo aquí, entonces el muro viene alto desde allá y empieza a bajar allá al final. Nos gusta invertir en estas construcciones de piedra porque creemos que se ven muy bonitas. Creemos que le da un toque rústico. También es muy duradero. Y más adelante tenemos la idea de hacer un pavimento con estas piedras aquí también. Creo que es un poco más pequeña. Y luego hacer desde una portera, desde la portera allá abajo, rodeando por arriba y hacer un pavimento. Por eso, todavía no hemos hecho nada personal aquí en el caminito. Por eso este caminito feo aquí, mira, de tierra, ¿ves? Todavía no hemos puesto nada aún para hacerlo después, así que observa esta construcción. El muro quedó muy bonito, muy grande, y nuestra idea, gente, era que este muro aquí siguiera para allá, ¿verdad? Pero como hubo todo ese problema de que se derrumbó allá arriba, aquí la alcaldía, en fin, quien no sepa de eso, puede ver el video. Es un video del deslizamiento que ocurrió aquí en la chacra, porque fue hecho cuando el terreno aún no era nuestro. Allá arriba la alcaldía vino, cavó ahí, en fin, y luego se vino abajo y pues ellos perdieron en la justicia y tuvieron que construir ese muro allá, ese de contención de piedra para proteger la casa. Queríamos hacerlo aquí, pero el ingeniero del ayuntamiento nos indicó hacerlo allá, ¿verdad? Entonces, en fin, ellos hicieron lo que querían y lo que el ingeniero pensó que quedaría mejor, por estética. Nosotras con certeza continuaríamos este aquí. Miren, que también es súper fuerte. La parte de atrás, después intento mostrarles, es gigante atrás, está bien protegido, es muy fuerte, pero, ¿verdad? Entonces hicieron ese de ahí y todo bien ahí. Aquí también se hizo otro muro, chicos. Esto se hizo por etapas, primero uno, luego otro, en fin, miren, aquí también se hizo y quedó muy bien, quedó muy bonito. La casa de Bob quedó allá, miren, también con una pared de piedra. Esto incluso refrescó más esta parte de aquí, que era muy caliente. Y, otra cosa, de piedra que se hizo ahora que me acordé. Casi no les muestro. Aquí es una parte del jardincito que me gusta mucho, ¿verdad? Y por aquí, nuestra fuente que está parada, está creciendo una calabaza ahí abajo, la dejé, y aquí hay un fogón que también fue hecho con esas piedras. Chicos, miren, todo esto fue idea mía, ¿ok? Yo voy dibujando, voy pasando las ideas al personal y las personas las van ejecutando. Y me puse muy feliz porque Ronaldo, que fue quien hizo el muro, también lo hizo justo como yo quería y esta área quedó muy padre. Cuando hay visitas, hacemos una fogata, la disfrutamos y ponemos pieles alrededor. Casi lo olvido. En este video verán una gran novedad, una fogata en el suelo con piedras. Está espectacular, véanlo, les va a encantar. En este muro, chicos, la idea no es dejar ese montón de piedras así. La idea es que estas plantitas que planté aquí, miren, el jazmín de los poetas, ellas se van a extender, así que esto va a quedar mucho mejor. Aquí las hormigas atacaron, pero ya puse el veneno, todo va a salir bien y esto aquí. Se me ocurrió la idea de darle un acabado al barranquito, ¿verdad? Si no, solo iba a quedar el barranco feo. Entonces le dije a Jack,
Amor, ¿qué te parece si llamamos a Ronaldo otra vez y hacemos un acabamiento aquí, para que quede bien bonito? Y mira, quedó un murito bajo con los escalones ahí, que antes era un barranco, subíamos resbalándonos, era muy malo, y ahora quedó muy muy bonito, siguiendo el camino de los durmientes. Aquí todavía vamos a poner otro caminito hasta el columpio, va a quedar bien bonito. Miren, y aquí donde están viendo el céspedes, la idea es que más adelante sea con pavimento, un camino para que el carro suba y dé la vuelta y mira, un murito para que quede bonito. Abrimos la cerca para hacer un camino hasta allá abajo con pavimento, también con piedras, y la piedra viene hasta aquí también el pavimento, para estacionar un carro y hacer una pequeña cochera, como un kiosco. Otra construcción de piedra fue esta de aquí. Es un acabado para el barranco, ya que iba a quedar uno pequeño. Le comenté a Jack qué opinaba. Vamos a darle un pequeño acabado donde había un barranco, lo hizo Ronaldo. Quitarán estas piedras cuando construyan el kiosco. Entonces jalamos con la máquina y le damos una arregladita. Y miren quién viene. Hola mía, estás apareciendo aquí. Ven con mamá, ven con mamá. Di hola a todos, hola a todos. ¿Cómo están? Yo estoy bien. Para quienes siempre preguntan por mí, yo estoy muy bien. Gracias a Dios, la cirugía fue un éxito. Estoy caminando fuerte, muy bien. Diga cazando. La mamá hoy se queda cuidando para que no agarre los pajaritos. Pero ahora vamos a seguir aquí con nuestro recorrido, mostrando las construcciones de piedra en la finca. Entonces ahí hay una especie de kiosco para guardar el carro. Ahí viene la persona que va a hacer pavimento, si Dios quiere. Nuestro columpio quedó increíble, y todos los que visitan la casa lo disfrutan. No pongan atención al desorden que hay, a la suciedad que hay, porque ya que estaba rastrillando aquí, él estaba cortando el pasto. Y gente, cómo crece la maleza aquí, es impresionante. Ahí, mira, el caminito con un durmiente, me encanta este camino. Las pitahayas. Y por acá tenemos más construcciones de piedra para embellecer nuestra granja. Aquí abajo, vamos. Pienso plantar lavandas u otra planta para cubrir esto y que no se vean los desórdenes. Y pronto veremos más construcciones. Aquí vemos esta pequeña construcción, chicos, que se me ocurrió para acomodar mejor este árbol de sombra que planté. Entonces le comenté a Ronaldo, le dije, oye Ronaldo, ¿puedes hacer algo redondeado aquí, mira? Para que yo pueda poner más tierra y acomodar bien este árbol tan bonito. Y así sus raíces van hacia abajo y se expanden. Queda ahí para acomodarlo mejor y ya se ve más bonito. Ya voy a mostrar allá arriba la super novedad que hay, pero antes voy a mostrar que Jack ya está aquí. Mira, ¿te estás preparando para qué, Jack? Les voy a mostrar cuánto costaron todos los muros, los gastos, para que también tengan una idea en caso de que estén interesados en hacer construcción de piedra. Eso es. En un momento él va a mostrar todo lo que fue, chico, lo que fue nuestro cardíaco. ¿Ya tomaste tu medicina? Cálmate, tranquilo, el Buddy sube aquí. Pobrecito, se queda sin aliento, ¿verdad, mi amor? Ahora, una parte súper especial que quise hacer, especialmente para quien venga a visitar aquí nuestra chacra. Más adelante vamos a ponerlo en renta, así que vengan, vamos a ver este espacio súper padre.
claro, chicos, que más adelante aquí queremos hacer un jardín bien bonito, plantar unas lavandas u otras plantas, pero todavía va a caber bastante. Aquí luchamos casi diario contra la maleza, ¿verdad, Josie? Dios mío, no es fácil, Jack. En el verano, Y ahora ya no tenemos más, ya no hay empleados en la finca, ¿verdad, Jack? si hago todo solo aquí porque me gusta, si pasas todo el día solo en la computadora, te estresas. Aquí tienes bastante trabajo, pero es satisfactorio. Ves que está listo y es a tu manera, ¿verdad? Si tú lo haces, sabes que va a ser exactamente como tú quieres. Te mostraré la novedad de este fogón de piso. Todavía pienso en poner unos postes de madera para poner unas lucecitas y va a quedar súper especial, bonito. Y este modelo aquí, gente, lo saqué, miren, de mi cabeza, porque teníamos un espacio que, cuando llegaba aquí, veía una tierra medio redondeada. Entonces le dije a Jack así, Jack, aquí, para contemplar esa vista de allá, mira, mira. Creo que quedaría bien que hiciéramos otro fogón, pero esta vez hecho con piedras. Y una vez más, él aceptó y le gustó la idea, y le gustó aún más después de que lo hicimos. Y miren, chicos, ahí planté unas lavandas, les está dando bastante sol aquí. Pero, ¿saben qué pensé? Le dije a Ronaldo, haz un piso redondeado, haz un fogón grande aquí, ¿ok? Entonces esta parte, chicos, está hecha con piedra, y por dentro se hizo con mucho cuidado, con un material refractario, ¿ok? Para que no haya explosión de las piedras al calentarse. Entonces aquí está nuestro fogón, este fogón de piso, chicos. Está muy padre porque puedes usarlo tanto para asar malvaviscos como para poner una parrilla aquí, una rejilla, o incluso hacer costilla al fuego de piso. También puedes ponerla directamente en el suelo. Este banco de piedras se siente súper especial con este calor. Ay, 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 me voy a quemar el trasero aquí, chicos. Quedó muy cómodo para la espalda. ¡Qué delicia! Va a estar muy bien. Siento que me estoy asando por el calor de las piedras. Pero este fuego en el suelo fue hecho especialmente para que lo usemos en la noche, para contemplar el cielo maravilloso, que es espectacular. Aquí de noche las estrellas y la luna lucen perfectas. Y entonces, ¿qué le dije? Redondeado con fogón y en el lateral, crea como unos jarrones así para que pongamos flores. Y elegí una vez más la lavanda porque es muy rústica, ¿verdad? Entonces este modelito aquí, chicos, lo van a ver aquí. Es único, ¿verdad? Es único porque fui viendo cómo estaba el ambiente aquí y terminé creándolo así. Y Ronaldo, con todo su talento, terminó haciéndolo, construyéndolo solo, y quedó hermoso. Ah, el piso todavía tiene piedritas y arena. Quise dejarlo así, chicos. Ya tiene tiempo que está así, porque quiero que esas piedritas se vayan metiendo en las ranuritas de las piedras, miren. Pero dentro de un tiempo voy a poder barrer todo esto y vamos a ver el fogón de piso bien bonito. Y en la noche, chicos, es súper padre. ¿Saben qué me gusta hacer? Me gusta poner unas pieles que tengo aquí. Y se vuelve súper cómodo poner unas pieles. Tomar vino y asar malvaviscos es muy divertido. Y ve lo que hicimos aquí. Yo hice esa estructura rústica ahí, aprovechando maderas que sobraban, y Josie hizo esa. Josie e Isabel también ayudaron, ¿verdad? Esa parte de la escritura y ese arte, ¿verdad? Decoración rústica bonita. Y ahora vamos a la siguiente construcción que ya mostré aquí en el canal, pero como estoy mostrando todas las construcciones, creo que es interesante mostrar qué es aquí. Oigan, chicos, me encantaron estos caminos de durmientes, que es nuestra escalera maravillosa, esta de aquí. Me gusta llamarla la escalera hacia un sueño, porque Jack y yo soñamos con tener una cabaña bonita allá arriba, ¿verdad? Y para rentar a parejas, ¿verdad? Y yo digo que es la escalera hacia un sueño. Y aquí verán estos tubos, pero esto se cortará. Ronaldo lo dejó para que podamos tener la opción de poner un pasamanos de hierro
cuando se coloque aquí, para que tengamos un pasamanos. Este tubo también tiene energía eléctrica. La energía es subterránea y la idea es iluminar los alrededores, ¿verdad? Hecho con piedra grande, y aquí arriba le pedí a Ronaldo que pusiera piedras más pequeñas. Él las fue cortando. Algunos quieren acompañar. Hay un video mostrando cómo rompe la piedra. Está padre. Y más adelante vamos a tener un pasamanos aquí. Mira, por eso están estas esferas aquí de tubo. Vamos a ir agarrándonos así, mira. Chicas, qué calor. Dejen muchos likes porque esto está muy caluroso. Estoy grabando con mucho esfuerzo para ustedes y miren, chicas, esta vista maravillosa. Y ahora nos sentamos aquí, a descansar de este calor que está fuerte, ¿verdad, Jack? Hoy hace calor. Dios mío, me quité el sombrero aquí. Estoy sudando y vamos a la mejor parte, porque muchos de ustedes siempre lo dicen. José, yo también quería construir, pero ¿cuánto cuesta? Entonces les vamos a decir los precios aquí en nuestra región. ¿De acuerdo, chicos? Interior de Santa Catarina aquí, ¿verdad? Entonces puede haber variación, ¿no? Dependiendo de cuándo estés viendo este video, dependiendo de la región donde vivas, ¿verdad? Aquí mostraremos los valores que pagamos de mano de obra y materiales, ¿verdad? En el caso de Ronaldo, él incluye tanto la mano de obra como la piedra en el precio. Debemos comprar cemento, arena para juntas, fierro y a veces rentar una máquina para retoques o excavaciones. En fin, les voy a mostrar todo. El primer muro que hicimos detrás de la casa, ahí tuvimos que hacerlo incluso como una especie de contención para abrir más espacio, para poner un carro y todo eso. Fueron 10,000 reales, 10,000 reales el valor de la mano de obra. Y ahí tuvimos unos gastos extra con cemento, arena, esas cosas. Pero la mano de obra, incluyendo la piedra, 10,000 reales. La bardita de la casita de abajo costó 3,040 reales, incluyendo mano de obra, ¿verdad? El muro cerca del estanque, 27,002 reales, los cuento todos aquí. El muro va desde la entrada de nuestra casa hasta el estanque. El costo es por metro, ¿cierto? Entonces, hubo veces que fue 250, hubo veces que fue 300, hubo veces que fue... Es un promedio eso ahí, porque según la dificultad del lugar es un valor diferente. Y no solo por la dificultad, pero es que hubo muro que necesitaba ser más fuerte. Entonces él hacía la parte bonita del muro, y luego la parte más tosca quedaba enterrada. No sé si logro explicarles. Y hubo muros que se hicieron, que él tenía que dejar, como las dos partes quedarían expuestas, entonces tanto la parte de atrás como la parte de enfrente. Entonces es otra forma, también es otra forma de pago. Hay terminado de ambos lados y otros no. Ese muro, esa bardita para una futura cochera, el valor cobrado fue de 3,786, mano de obra y piedras incluidas. El muro de enfrente de las pitahayas, ese pedazo ahí entre el muro de gavión y las traviesas. El valor fue de 3,920. Que es una mureta baja, solo para dar un acabado ahí en el talud, y hay dos escalones pequeños ahí. Las bases de los durmientes que usamos como banco junto a la casa, se cobró 472,50. El cercado de la higuera costó 150 reales. Incluyendo piedra y mano de obra, ¿verdad? El cemento es aparte, pero esos precios son porque ya trabajábamos aquí. Claro, si fuera a llamar a la persona solo para hacer eso, la persona no vendría o cobraría mucho más. Sí, gente, porque esas cosas son de las que, por ejemplo, yo cierro con él una obra de la escalera grande que hicimos.
Entonces se me van ocurriendo ideas. Oye, Ronaldo, ¿me haces esto aquí? Mira, rodea aquí con piedra y él cobra aparte. Como dijo Jack, si solo hicieras eso, él tendría que cobrar más, ya que sería algo único. Él va viendo mientras trabaja en la obra en tu casa. El cercado del pozo costó 1.180 reales. Yo hice la parte de arriba y me enorgullece decirlo. Es para quien no tiene práctica, hasta que quedó bien, está de pie. Hasta hoy, el fogón de piso costó 3.858, sin incluir cemento y arena, ¿verdad? Eso ya no cuenta mucho, pero 3.858 fue para hacer ese fogón de piso. Acabado de la escalera, mejor consideremos la escalera como un todo, ¿vale? El acabado y la escalera. La escalera, como yo le llamo, es la escalera hacia un sueño. La escalera, nosotros la hicimos así, no fue por metro, hicimos un trato. ¿Cuánto va a ser? Esta escalera va a costar tanto y luego para hacer los acabados ahí es tanto más. La escalera costó 15.000 reales y el acabado 4.440, sumando 19.440 reales. Gente, no se fijen que estoy aquí medio... Estaba viendo mi imagen ahí, el cabello parado, cansado, estaba desbrozando allá afuera, arreglando para que quedara bonito. En el video también. Para que vean cómo quedaron las construcciones. Aquí estamos, este calor no es fácil, ¿también lo sientes? Josi, deja tu like si aún no lo has hecho, estamos grabando en domingo y con calor porque hoy es la única oportunidad. Sí, intenté arreglarme un poquito más, porque terminando este video tenemos otros contenidos que grabar que van más allá de YouTube, así que lo necesitaba. Estoy un poco más arreglada, por eso Jack está más desarreglado, pero los dos aquí cumpliendo con sus papeles. Ahí contando todo, vamos a contar los materiales aquí, entre todo material, maquinaria y tal, dio un valor considerable. 10.460,86 de una cosa y 1.060 de otra, todo está en la hoja de cálculo. Al final, todo el trabajo de piedras en la chacra sumó 89.034 reales con 60 centavos. Ese es el valor aquí. Dios mío, gente, cuando vamos haciendo y vamos anotando todo aquí en casa, siempre tenemos una hoja de cálculo para todo y vamos anotando. Y cuando Jack dijo ese valor, yo dije, Dios mío, porque vamos haciendo, gracias a Dios, esos costos. Gente, los dos se dividen, es mitad y mitad para cada uno, entonces los dos trabajan. Los dos. Ya he recibido algunos haters diciendo, pobrecito de ese hombre. Hay uno que es mi hater principal. Así que él es maravilloso. Siempre interactúa. Y él dijo, pobrecito de ese hombre. Wow, ¿cómo gasta dinero con esa mujer? Sí, pero si hay personas que critican, haters así, es señal de que el canal está funcionando, el trabajo está funcionando, ¿no? Porque si todo el mundo solo elogia o nadie dice nada, Es algo, ¿verdad? este valor está en 89.000, pero creo que llegará a 100.000 porque haremos más cosas en la casa y en la de Muretiña. Es de piedra. Allá también le echaremos ganas. ¿Vieron cuánto se valoran esas construcciones de piedra? ¿Verdad, Jack? Se ven muy bonitas. Porque mira, todo lo que hicimos de piedra, ¿verdad? No llegó a 100.000 reales, no ha llegado ni a 90 hasta ahora. Y entonces, si eso lo hubiéramos hecho de ladrillo u otras cosas, claro que habría salido un poco más barato. No queda tan resistente ni bonito. Ese aspecto así natural, ¿verdad? Porque la piedra es natural, quieras o no, aquí en nuestra región lo que más hay es piedra. Entonces, a veces, esas personas quieren deshacerse de la piedra en el terreno. Y oye, ¿qué vamos a hacer con esta piedra? ¿Vamos a hacer un muro? Y de la misma forma, nuestra casa es de madera de reforestación, madera de pino, entonces siempre tratamos de ver el lado natural de las cosas. Casa de pino, autoclave tratado, piedra ahí en el muro. El interior debe estar conectado y en armonía con la naturaleza. Un edificio aquí no tiene sentido, por eso debe ser una casa de madera. Esa es nuestra opinión. Como dijo Jack, es cuestión de gusto, ¿sabes? Nos gustan mucho esas construcciones de madera, construcciones de piedra, eso de traer lo rústico también. ¿Ok? ¿Y cómo logran eso? ¿Cómo obtienen dinero si no tienen ni una vaca lechera, como decía su vecino? Trabajo en internet, gente. Dejé mi trabajo de servidor público en la ciudad para dedicarme solo a internet. Tengo un canal de YouTube donde doy consejos sobre concursos públicos.
Tengo asociaciones con cursos preparatorios, siempre trato de conseguir descuentos en los cursos para quienes están estudiando para concursos y logro varios descuentos. Las empresas consiguen clientes, las personas descuentos y yo comisión, todos ganan. Así funciona trabajar en Internet. La Josie hace lo mismo, ella tiene sus propias asociaciones, recomienda productos, ahí las empresas ganan, la persona también gana, ella sale ganando, todos ganan. Mostramos en la computadora cómo hacerlo y platicamos con ustedes, bromeando que es como recibir a un amigo en casa. Entonces platicamos aquí en el porche, algunos videos, otros allá en la pérgola, otros en otros lugares de la finca. Es casi en ese formato, ¿verdad, Jack? Vamos platicando, vamos mostrando, también hay videos más técnicos, pero nada demasiado difícil. En este curso mostramos cosas que aprendimos de varias maneras. Durante mucho tiempo, ¿verdad? 5 años trabajando con Internet y estudiando mucho, ¿ok? Podemos mostrar el retorno que tenemos de Internet con estos videos así, ¿verdad? Mostrando hojas de cálculo, presupuestos y todo lo que hemos construido en la chacra. Gracias al trabajo en Internet, Jack dejó el IBG, ¿verdad? Para dedicarme solo a Internet, ¿verdad? El objetivo de estos videos no es presumir, sino mostrar que sí es posible. Para ti que a veces estás medio sin rumbo en la vida y para ti que quieres una dirección, algo que también pueda ayudar a las personas a ganar con esto, piensa en lo que eres bueno, soy bueno en esto, en aquello, en lo otro. Puedes compartir eso en Internet, ayudar a otros y ganar, pero si solo buscas dinero en lo digital, no obtendrás nada. No es ningún juego con nosotros, pero si ayudas a las personas, lograrás buenos resultados. Cuando ayudo, pienso que alguien nos cuida. Ayudas y haces tu trabajo, no solo buscas dinero. Das buenos consejos, recomiendas productos y cursos, ofreces descuentos y también puedes ganar con eso. Para que tú también puedas hacer todo esto que estamos haciendo y mostrando aquí, con mucho orgullo y por supuesto tratando de inspirarte a ti también. Porque sabemos que nosotros empezamos desde cero, desde absolutamente nada también. Y ahora tenemos este rancho muy bonito aquí, del cual nos sentimos orgullosos de decir que es nuestro, ¿verdad? Y si nosotros pudimos, tú también puedes. Así es, amigos. Entonces avisen. Neto, primo, tío, en fin. ¿A quién crees tú? O sea, ¿a quién crees que se pondría feliz de saber de este curso? Avísales para que no se pierdan la transmisión en vivo. Si quieres comprar, espera y no adquieras el curso aún, para que compres con descuento en Black Friday. Te avisaré cuándo comprar, pero será más caro. Entonces, Espera al Black Friday para un mejor precio. Si ya pasó, pondremos una buena oferta, pero no tan buena como la del Black Friday. así que, ¿ok? No se pierdan la transmisión en vivo, chicos, porque durante la transmisión les vamos a dar el mejor precio, ya que ya existió ahí en nuestro curso, entonces no te lo pierdas. El 22 a las 7 p.m. tendremos transmisión especial de Black Friday. Y ahora voy terminando el video por aquí. Espero que les haya gustado el video de hoy. Si te gustó, ya sabes lo que tienes que hacer. Dejar tu like, suscribirte por aquí si aún no estás suscrito, compartir, dejarlo con todos. Y eso es todo. Un beso en el corazón de ustedes, que Dios los bendiga y hasta el próximo video. Adiós.